Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lords Mobile'de etkinliklere, paketlere falan bakacağız. Ama öncesinde oyunun güncellemesi var. Arayüzler falan değişti. Bazı değişiklikler oldu. Onları göstereceğim sizlere yakaladığımız kadarıyla. Şimdi arkadaşlar kahraman etaplarında şurada şöyle göstereyim. Şu savaşa atla bölümü tıkladıktan sonraki bölümde oluyordu. Şimdi basaraktan direktmen savaşı atlayabiliyorsunuz. Bir de arayüzü değişmiş. Şu şekilde bir otomatik seçim ya da konuşlandır diye bir şey geliyor önümüze. Şöyle otomatik seçim yaptığımızda otomatikmen kahraman atıyor. Bilginiz olsun. Şöyle konuşlandır dediğimizde kaydediyoruz. Evet. Yani görüldüğü gibi arayüzü bir değişmiş. Artık nasıl olmuş yorumlarda bunu görüşeceğiz. Fikir alışverişinde bulunalım. Otomatik atama falan yapabiliyorsunuz. Ya da konuşlandırabiliyorsunuz. Şu şekilde bir arayüzü burada oluşmuş durumda. Evet, bunun haricinde arkadaşlar şöyle girdiğimizde kahraman etaplarında şurada Dinç'in indirimde olduğunu görüyoruz. Bunun harici şöyle bastığımızda aynı şekilde arayüz olarak direkt kahramanlar bu şekilde önümüze çıkıyor. Bilginiz olsun. Kahraman etaplarında dahi bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Otomatik seçim de yapılabiliyor. Ya da tek tek konuşlandırabiliyorsunuz. Otomatik seçimi yaptınız mesela. Bu şekilde kaydedip devam ettirebiliyorsunuz. Şimdi biz ayrılalım. Evet, burayı gösterdim. Dediğim gibi iki yerde değişiklik var. Bunun haricinde arkadaşlar canavar arayüzünde hem canavarlara bakalım hem de arayüzlerini ben size göstereyim. Şimdi haritaya gidelim. Örnek yarın gelecek kahramanlardan bir tanesi Azrail ve Azrail'in arkadaşlar şu şekilde ekranını görüyoruz. Bu alan değişmiş, yazılar değişmiş. Şu şekilde aç kapat yapıyor burasını. Evet, bu şekilde bir değişiklik var. Bir güncelleme gelmiş durumda. Yarınki canavarlardan biri Azrail. Evet, bir diğeri ise Yeşim, Yılansı, Ejder. İki canavar yarın gelecek. Bu şekilde bir görüntü oluşmuş arkadaşlar. Böyle bir arayüzü var. Artık yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Nasıl buldunuz bu arayüzleri? Bunları değerlendirelim. Evet, seçim arayüzlerini gösterdim. İki tarafında bir canavarları gösterdim. Ee, Savaşa girerken dizilimi oto yapılandırmak için hızlı savaş özelliği varmış ayrıyeten. Onu gelince bakın. Bu şekilde arkadaşlar bazı değişiklikler olmuş durumda. Şimdi evet, etkinliklere geçelim. Bakalım neler var. Şu şekilde açtığımızda evet asker eğit var ve asker eğitte Kar Kraliçesi peluş oyuncağını görüyoruz. Tek kişilik etkinliğe şöyle baktığımızda eserlerle başlangıç yapıyor. Evet, lonca güç gösterisine kaydınızı yapın. Kupa şu an zaten devam etmekte. Seksek mücadelesi aynı şekilde devam ediyor. İmparatorluk Savaşı hala 3 günlük bir süresi var. Eser mücadelesi yaklaşıyor. Lonca Arena Savaşı geliyor görünüyor. Şöyle şu indirim teklifi devam ediyor. Krallık emekleri, bol bol hediye. Şunu alalım.
Evet, Kaos Arenası hala sürüyor. Karanlık Yuva akını hala devam ediyor. Buzlu talimatlar devam ediyor ve giriş hediyeleri olarak bu şekilde. Şunu alalım. Yine şans sikkesi veriyor. Şimdi onu soran var. Neyse o konuya geleceğiz. Paketlere geçiş yapalım. Çünkü bu konular hızlı geçiyor. Daha sonra detaylı olarak değerlendirelim. Evet, yine bizi oraya götürüyor. Evet, indirim teklifleri burası. Arkadaşlar mücevherle almanıza göre o kuponları alabiliyorsunuz. Sınırlı süreli de büyük kutlama var. Dünkü paketin aynısı. IGG'nin yıl dönümüyle alakalı şöyle şans sikkesi paketi de var. Günlük satın alımda kutsal kılıç 3 paket halinde gelmiş. Şöyle özel paketlere de baktığımızda seksek mücadelesi, süper birikim, hız eğitim için şöyle şeytan demiş, küçük şeytan. Evet, küçük şeytan geliyor. Menzilli saldırı desteği veriyor. Ve Magmaroid demiş. Şu şekilde. Evet, Magmaroid. Bunu zaten aldığınızda ne kadar arttırırsanız o şekilde artıyor. Savaşa göndermenize gerek yok. Jeton, şampiyon sandığı şu şekilde baktığımızda evet, ölüm ile dans ve yeşim yılansı ejder paketleri geliyor. Haberiniz olsun. Zaten canavarları gösterdik. Şimdi şu IGG'nin 20. yıl dönümüne bakalım. Yine bize bir sikke verdi. Şöyle çevirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burayı zaten değerlendirdik. Buranın değerlendirmesinde zaten söyledim. Şimdi 5 günlük süreci varsa bu zaten 5 kez çevrilebiliyor. Bir kez bunu alabilirsiniz. Bir kez görkemli taç alınabilir. Onun haricinde bir şey alamıyorsunuz. Tabi diğerleri denk gelebilir burada çevirmede de. Burada e, biz altın taça bakıyoruz. Çünkü altın taçla alınacak. Buradan dükkandan özel ödüller var, hediyeler var. Şu mesela 15 istiyor. Yani bunu almak için bile yine para harcamak gerekiyor. Mesela ben başta söyledim. Kolay gibi geldi. Çünkü dedim ki etkinlik illaki bu altın taştan falan herhalde verecek. Ama bugün baktığım kadarıyla dün zaten videonun sonuna doğru fark ediyoruz ki hep beraber hani kolay alınmıyor. 2 tane alıyor. 13 tanesini sen bir şekilde alman gerekiyor. Öteki türlü şu mesela gül binicisi baktığın zaman ordu teması güzel. Değil mi arkadaşlar? Bence güzel yani yapmışlar. Ama zor alınacak gibi görünüyor. Yani bayağı yine para harcamak gerekecek. Diğerleri şunlara yorumlar gelmiş. Evet, peluş oyuncağı diye kahramanlara bu şekilde oyuncaklar çıkmış. Ama zaman sınırlı. Çoğunluğu gördüğümüz kadarıyla zaman sınırlı. Bu eserlerse önceki ödüllerde, hediyelerde zaten veriliyordu. Geçenki sıralamada da zaten eser konulmuştu. Aynı eserlerdi. Onun haricinde şunlar mesela ücretsiz oyuncular yapabilir dedik. Gidelim bir şu takas festivaline bakalım arkadaşlar. Şimdi takas festivalinde tamam eser geliyor da eser haricinde kutsal yıldız falan filan da geldi yani. Buradaki sorun sıkıntı çantanızın ne kadar dolu olduğu, ne kadarını yapabileceğiniz. Tabii ki şurası 300 de isteyebilirdi. Şimdi şurası da az istemiş, 100 istemiş. Öncekilerde 300 falan istiyordu herhalde. 4 tane veriyordu kalan olarak. Ama burasını 300 istiyordu. Burayı tabii ki çantası dolu olan yapabilir. Festival, lonca düellosu gibi etkinlikler
Tabii ki çantayı harcatan türden. Ama demek ki loncalar artık bir şekilde hafiften bu gibi etkinlikleri oyuncular kaçırmaması için demek ki puanları biraz aşağı indirecekler. Ama benim gördüğüm kadarıyla da herkes son sürat basmış gidiyor yani. Ya bizi bile ligden düşürüyorlar arkadaş. Bu kadar puanı alıp ne yapacak bu millet ben de bilmiyorum. En üst liglerde olsalar ne olacak? Ben anlamış değilim. Oyuncuları bence çok sıkıyorlar. Çünkü bu uzun süreli bir atmosfer. Ben bir bakıyorum yorumlarda geliyor adam e, lonca düellosunda öyle bir kapışıyor ki bir sürü şey harcamış. Lonca lideri herkese görev yapmasını atıyorum, emrediyor, bir şeyler yapıyorlar. Yani bunlar e, oyuncu o şekilde sıkıştırılırsa, yapmaya çalışırlarsa adam bunları kaçırır. Yani bunları bu gibi etkinlikleri yapamaz. Ha bak beklemiyorduk böyle bir şey. Bak şunlar normalde az değil yani bunların hepsinden alınabilir. Şundan alınabilir. 2000 sandık yapıyor. Bayağı buradan yine malzeme veriliyor ki oyuncular bakalım kim ne kadar yapabilecek o da önemli. Buradaki 30 tane de az değil. Bu kalan 30 bu az değil. Bayağı milleti uğraştıracak. Ama dediğim gibi şu da az. Şurası az 100 demiş. Allah'tan yüzde bırakmış. Ya 300'de bıraksaydı bu o zaman yapılmazdı yani. Ya direkt diyorum ki yapılmazdı. Belki millet 3-5 yapacaktı ya da çok kendini zorlayacaktı ama o kadar ahım şahım millet gidemezdi yani. Yüzde bırakmış biraz daha ilerleyebilirler. Ha hediyelerde seçim olmamış. Keşke buraya gümüş yerine altın da bıraksalardı. O zaman işte dersin ki tam anlamıyla oyun tam mantığıyla ücretsiz olarak bazı şeyleri verecek diyebilirdiniz. Nasıl? Şimdi bir tane bile verse altın olarak bir tane verse burada 5 tane mi veriyor? 3 kez yapsan bunu 15 yapar. 15 yapardı sen de gelir buradan kalite masana alırdın. Bak ne kadar basitleşiyordu işte mantığını. Ben kurduğumda mantığı bu kadar basitleşiyor. Şu mesela yüzde. Buraya vermiş mesela 20'şer tane vereceğine birer tane altın verseydi buraya 5, 30, 150 yapar. Yine alabilirdin yani. Ha, yine şu ordu temasını bile alabiliyorsun. Değil mi? 5, 30 kez yapıyorsun 350 yapar. 150 yapar. 30, 5 aynen 150 yapıyor. Yani onu bile alabilirdin. Şunu. Üzerine 50 kalıyor mesela. Oradan da bunu alırdın. Ya baktığın zaman zaten bu paralı olan her şeyi bu şekilde alıyorsun. Ondan ben IGC kurucusu değilim. Yoksa biz şirketi işletemeyiz yani bedava vermekten. Mantığı bizim gibiler vurmuyor yani. Şimdi arkadaşlar anlayabiliyorum. Zor. Dediğim gibi size görev yaptırıyorlar. Uğraştırıyorlar falan filan. Biraz tamam zorlanıyorsunuz. Peş peşe geldi. Bir de arkadaş Kurban Bayramı'nı boş geçirdik. Lider görünümü geldi sabah. Arkadaş lider görünümünü bayram zamanı verseydin ne olacaktı? Değil mi? Bak mesela burada tartışma konusu. Ya millet de demezdi ki bak yorumlarda söylenenler oldu. Dedi ki kurbanlık için niye bir etkinlik gelmedi? Ya millet doğru söylüyor. Bir tane kurban paketi koydular. Kurban paketinde de bir şey yok. Ya böyle bir ben görmemiştim yani. Kurbanda hiçbir şey gelmedi. Etkinlik devam ediyor dedik. Geçiştirdik ama lider görünümünü bari bayram zamanı verseydi mesela adamlar tutardın her gün ücretsiz onları alırdın. Derdin ki ha, bir tanesi de buraya düşmüş. Şimdi hem burası geldi hem de lider görünümü aynı ana denk geldi. Gel ikisi arasında işin içinden çık. Tamam orası için millet para harcamıyor bir şey yapmıyor falan ama
Hani ücretsiz oynayanlar için söylüyorum. Ama hiç olmazsa derdin ki ya işte kurbana bir etkinlik koymuş olurlardı derdin. Millet söylenmezdi. Yani anlayamadım mantığı. O şekilde bırakmışlar. Yani böyle arkadaşlar. Diyecek fazla bir şey yok. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Yorumlara bekliyorum.